peeps. Fire ketch up. Fire. Yeah man, yuh know cooking time yah now. So wah mi a do? Yard man style, yuh can use hot start boil up and peas and everything start get ready, ready. Uptown. No, no good, no good. Why he cook? Yeah, seh mi a tell yuh why he cook. Because now Baccara is bringing it today, but Oh, yeah. All a dem, yuh know what I mean? So everything active. Yes, yeah. See this? Brown stew pork, yard man. Yuh just want a likkle water, yuh know, seh. Cover back now, let it simmer down. Him, Sunrise Boss Product, outside a di right, yuh know. Dat was di carrot, di tomato, everything deh yah so. Him, yard man style, Riverside, active people. Done boil, and yuh know pork over deh so. So, yo, Riverside active man. Yuh know what I mean? Yeah, man, fully active. Because, yuh know what I mean, it's not all about the money, it's all about controller. Meaning, yuh coulda like how mi fry dem chips, subscriber. So mi just love how yuh support mi real life. Yeah, show dem wah happen. Go look at di last set, and den yuh know seh a it dat. Yardman style, yuh see it? Otherwise, yuh know, see dat? Last set a chicken dem dat, yuh know seh, yeah, everything active. Thing, one whole heap a flames, yuh see it? Vegetable active. Yardman style, yuh see. Gone a leave peeps. Come on. Di rice deh more. Our next one. Yuh know what I mean? Yeah, man. Fully active, man. Yeah, man. See, pre. Rice boss, man. Never two, never three, never four, never five. Yeah, share some food and a whole a vibes. Yeah. Yeah, I know. All now we share and dem nuh get fi taste none, yuh know. On di riverside, man. I hear this a man over here, sir. But we did that. I only bun a take it. I'm out there, we look. See dem peeps, see everything active, man. We outside. The food good. Food good. Yeah, man, a while ago, peeps, she come seh she like the food. She seh grandma like the food. I seh you got request. Yeah, man. Nice. Yeah, that's it. Only spicy a lot. Yeah. No. But that's why it's spicy. And she get the curry and she seh no spicy, so I guess she really like it, peeps. Yeah, man. Yeah, yuh see, to be honest, at home, nuff time the parents dem cooking things. Yeah. Yuh see, whenever she go school, she don't eat. Yeah. Seh, "Why, Grandma, this is not you cooking. Grandma don't cook properly. Grandma, the meat don't cook good." I said, "That's why I'm not eating it." Yeah. Yeah, man. Yeah. Where's that one? Food, man. Ah, yeah, that's it. Yeah, man. Ask wah a gwaan. How was the meal? Active. Active. Active, ready. Yeah, man. Fully active, man. Yeah, yuh want more? I must that only for. But tell mi wah fi seh. Yeah. Mi a tell yuh something. Mi seh mi find one fault with the food. Yeah. Yuh shoulda give mi nuff. When the food taste good, no, when the food taste good, that we all seh. That's why mi tell yuh seh before yuh find a fault, that have to only be the fault. Yeah, because yuh shoulda give mi more. Yeah, yuh want more. That a true, man. And that the fault mi find with it. By the time yuh start to enjoy it, it done. It done. Yuh shoulda give mi more, brother. Well, next time yuh talk to the promoter or the contractor or whatever. Crumbs down here, I no more crumbs. Right now, dem done deh deal with the bun bun wicked. Alright, yuh see dem round the pot. Put down there in the pot, yuh know. Yuh have to rush dem. See dem deh round it. Put down there, me and dem at war for the bun bun down there. Alright. Down there, me go a bun bun side. Alright. See that? Yeah, man, stand up. Man seh bun bun yuh want. See it yah? Take off that one now. Mi nuh want to ramp with the food, brother. Yeah, man, anywhere yuh go. Yeah, man, nuh ramp with the food. Good, look at bun bun nice. And yuh get your plate. Yeah, man. Engine, yuh want plate for bun bun. Stop! Move down, man. Give mi lili addish, yuh know. Yo, stop your rap. Yo, what you, man? Give me this, man. Some alright. Yo! Give me this, man. Yuh like one like a beer, right? How yuh make it right? Bun. See a peeps and a bun bun pot head deh. A true, a yuh birthday mek yuh deh galang so. Yeah. Peeps, if yuh nuh watch dem, dem lift up all di whole pot and just go through bush. Cause dem a seh fi dem pot nuh cook di food so nice. Chef, never tell, chef, mi tell yuh, man. Yuh see, yuh shoulda gi mi more, man. See, dem man, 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 I want bun this with that. Give mi only food, man. Mi nuh see what, man. Not even Satan nuh bad like I food. Not even Satan, yuh think a chatting. Yuh think a Yeah, yeah, boss, di food bad fi true, yuh know. Yo, yeah, yo, man. Food bad. Hey, man. Yeah, man. Di food bad till mi nuh think bout wah mi seh, yeah, man. Vegetable gravy and pork gravy. Mi nuh run joke, yuh know, mi haffi eat pork. Mi haffi eat pork and mi nuh run joke. Yeah, man. Yeah, man. Di food, chef. Yeah, man. Di food bad, bad, bad till it cyaan bad no more, man. Nah lie yuh, man. Real talk, man. Yuh know, peeps. Yo, chef, mi a tell yuh, di food bad. Badder than di food, mi nuh know wah. Real talk, peeps. Yeah, man, di food bad, mi nah lie yuh, man. Riverside setting, yuh see it? Remember, yuh stand up inna it, yuh know. Mi wonder if Yuh finish? Plate empty, okay. And weh yuh put inna it? Yuh put yuh foot down inna it, or yuh hand dem yuh put pon it? Mi put love inna it when mi a cook. Alright, yuh bad, yuh bad, yuh bad. And yuh put di food down. Yeah, man. Yeah, dat mi also put inna food if a mi foot or mi hand. Mi tell him no, mi put love inna it. Man seh, "Chef, dat alone mek yuh bad." Real talk, peeps. We outside, man. Yuh see? Fully active, man. Dem a left out, yuh know. Get some more reaction a wah a gwaan inna real life, yuh see it? Yeah, man. Fully active. Yeah, man. How was the food? How was the food? Yuh seh food good. Bad. But she will seh it taste good because she drunk. Yeah, man. Food throw a bone inna mi. Yeah, man. And remember, yuh know, yuh can find the video on YouTube, Jamaica Sunrise TV. The video I upload round, no, dat round Tuesday. Any, weh yuh seh, chicken nuh taste good? A true, a joke him a give people. No, man, vibe. No, man, vibes, a vibes, man, a good man. Yuh see younger generation dem, remember, yuh know, dem seh dem a live a mad set a life, so we haffi understand dem. The chicken soft too, man. The chicken soft. Soft? Yes. Oh, so dat nice. Chicken was great. Yeah. Rice and peas. Booming. Yeah, man. Fully active. Fully active. Yeah, man. Weh yuh seh? Your food good. Alright. Yeah, dat she seh food good. Yeah, Sunrise boss. Big up yourself, yuh know. Fully active, man. Day well spent, yuh see mi? Yeah, man. Fully active. People, unu book unu adventure. Next time, unu nuh think a joke thing. Soup. Yeah, man. Alright. Sip, sip, sip. Soup gas station. Yeah, man. Yeah, so people, a nuh no joke thing. It worth it. Just do the right thing and link up the boss. Yeah, man. Everything active, that's why I say fully active. Fully active. Yeah, man. Yeah, man. A so things set, man. So safe travel back down. Yeah, man. Yeah, man. Yo, a Jackson River we deh, yuh know, we nuh gone yet, yuh know. Oh, no, go on, yeah, so. Man, we a go circle Jackson River, shell off one part and then. Alright, alright, yeah, man, fully active, man. Yeah, chef, big up yourself. The food bad. Alright. The food bad. Not to mention the bun. Food take too long. It take too long fi done. Yeah. Yeah, 'cause we reach a late. A so it go. A good thing mi carry mi own a plate. Yo, please, mi a tell her some Trelawny people, dem full a, dem active. Yuh hear dat? Dem seh Trelawny gyal dem ever on it. Yee! I seh Trelawny a gwaan. Hey, dem full a vibes, man. Big up yourself, man. Active. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Active, man. Up and running, man. Yeah, man. Yeah, man. Alright. Yeah, man. Fully active, man. Alright. Food active, man. Food active. Yeah. I just want problem with pepper. Pepper. Alright, alright. Yeah, man. Nah. A so it go, man. Active, man. Yeah, peeps. Yeah. So yuh see it deh, yuh know, a pack, we a pack up and whole heap a other people deh up on the riverside. Same way. A whole a vibes. Yuh know what I mean? So we outside. Yeah, man. Nothing nuh add on and nothing nuh tek off. If di people dem seh food pepper, a dat dem seh. If dem seh chicken nice, a dat dem seh. If dem seh chicken nuh nice, a dat dem seh. Everything alright. A who dis? Uptown. Uptown. Yeah, man, we deh yah, man. Fully active, man. A who dis? Yuh know artist, a we a mek him clothes out though. Yeah, man, with a music or whatever. Yuh know di thing, bro. Yeah, man. Yuh done know, done know. Dan J deh yah represent fi Sunrise. Boss, it's a blessing to be here, yuh see mi, inna Ocho Rios. Yuh done know we a go keep, we a go do dis each and every Sunday because right now, it have a buzz. Yuh see mi? Yeah. So we a deh yah. So yeah, man, yuh done know Dan J a represent fi Sunrise, yuh know. Bad gyal seh she waan touch wid di mish. She a seh she fly down fi di teach, yeah. Tell some bwoy seh fi peep inna class we a teach. She seh she waan Sunrise food, baby, yuh company here. Bless up, yuh know, blessings, yuh done know. Yeah, man, more time to it, man. Keep on watch di channel and vibes to it. Big up. Uptown, yuh done know I go. I'm out.